Яхия, 8-нче бүлек. Гайса Зәйтүн тауына китте. Иртә менән яңынан Алла йортына килгәс, уның янына бик күп халык йыелды. Ул ултырып уларҙы өйрәтә башланы. Шул саҡта канун белгестәре һәм фарисейҙар зина ҡылып тотолған бер ҡатынды алып килеп, халыҡ алдына баҫтырып ҡуйҙылар да Гайсаға: «Остаз, был ҡатын зина ҡылғанда тотолдо. Канунда Муса бындайҙарҙы таш менән бәреп үлтергә ҡушҡан. Һин ни әйтерһең?» тинеләр. Улар быны Гайсаны һынар өсөн, бәлки ғәйепләргә берәй һылтау табырбыҙ тигән уйҙан сығып әйтте. Әммә Гайса түбән эйелеп бармағы менән ергә ниҙер яҙа башланы. Тегеләр һорау биреүен дауам иткәс күтәрелеп уларға: «Һеҙҙең ҡайһығыҙ бер ҡасанда гонаһ ҡылмаған, шул башлап уға таш атһын», тине. Һәм эйелеп ергә яҙыуын дауам итте. Быны ишеткәс, өлкәндәренән башлап бер-бер артлы сығып киттеләр. Гайса үҙенең алдында баҫып торған ҡатын менән яңғыҙ ҡалды. Гайса уға күтәрелеп ҡараны. «Ханым, ҡайҙа улар? Һине бер кем дә хөкөм итмәнеме?» Ҡатын: «Бер кем дә, әфәндем». тип яуапланы. «Мин дә һине хөкөм итмәйем. Бар, бүтәнсә гонаһ ҡылма», тине Гайса. Гайса йәнә халыҡҡа өндәште. «Мин донъяға яҡтылыҡ бирәм. Миңә эйәргәндәр ҡараңғыла аҙашып йөрөмәҫ, сөнки уларҙың тормошҡа алып барыусы яҡтылығы буласаҡ». Һин үҙ хаҡыңда үҙең шаһитлыҡ ҡылаһың. Һинең шаһитлығың хаҡ түгел. Тине фарисейҙар уға. Гайса уларға: «Үҙ хаҡымда үҙем шаһитлыҡ ҡылһам да, әйткәндәрем ысын. Сөнки мин ҡайҙан килеп ҡайҙа барыуымды беләм. Ә һеҙ минең ҡайҙан килеп ҡайҙа барыуымды белмәйһегеҙ», тип яуап бирҙе. «Һеҙ кешеләр үлсәме менән хөкөм йөрөтәһегеҙ. Ә мин бер кемде лә хөкөм итмәйем. Иткән хәлдә лә хөкөмөм хаҡ, сөнки яңғыҙ түгелмен. Мин үҙемде ебәргән атам менән бергәмен. Һеҙҙең ҡанунығыҙҙа 2 шаһиттың һүҙе хаҡ тейелгән. Беҙ 2 шаһит. Мин һәм мине ебәргән атам. Икебеҙ ҙә минең хаҡта шаһитлыҡ ҡылабыҙ». Гайсанан: Һинең атаң ҡайҙа һуң? тип һоранылар. Гайса: «Һеҙ мине лә, минең атамды ла белмәйһегеҙ. Әгәр мине белһәгеҙ, атамды ла белер инегеҙ», тип яуап бирҙе. Гайса был һүҙҙәрҙе Алла йортонда садаҡа һандығы янында өйрәткәндә әйтте. Бер кем дә үҙен ҡулға алып маташманы, сөнки уның ваҡыты килеп етмәгәйне әле. Гайса уларға йәнә: «Мин китермен. Һеҙ мине эҙләрһегеҙ. Әммә ышанмау гонаһы менән үлерһегеҙ. Мин барасаҡ урынға бара алмаҫһығыҙ», тине. Уның «мин барасаҡ урынға бара алмаҫһығыҙ» тигәне нимәне аңлата икән? Әллә ул үҙен үҙе үлтермәксеме? Тейеште йәһүдтәр. Гайса: «Һеҙ бынан, ерҙән. Мин юғарынан. Һеҙ был донъяныҡы. Ә мин был донъяныҡы түгел. тип яуапланы. Мин һеҙгә үҙ гонаһтарығыҙ менән үлерһегеҙ тинем. Быны әйттем, сөнки әгәр ҙә һеҙ минең шул булыуыма ышанмаһағыҙ, гонаһлы булып үлерһегеҙ». Кем һуң һин? Тип һоранылар унан. «Быны һеҙгә күптән әйтә киләм. Тине Гайса. Һеҙҙең хаҡта күпте һөйләп, һеҙҙе хөкөм итә алыр инем. Әммә мин донъяға бары тик үҙемде ебәреүсенән ишеткәнемде генә һөйләйем. Ә ул дөрөҫтө әйтә». Улар Гайсаның ата хаҡында һөйләүен аңламаны. Ә Гайса һүҙен дауам итте. «Һеҙ әҙәм улын юғары күтәргәнегеҙҙән һуң, минең шул булыуымды аңларһығыҙ. Ул ваҡытта үҙ белдегем менән бер ни ҙә ҡылмауымды һәм атам нисек өйрәткән булһа шулай ғына һөйләүемде лә белерһегеҙ. Мине ебәреүсе янымда. Ул мине яңғыҙ ҡалдырманы. Сөнки һәр ваҡыт ул хуп күргәнде эшләйем». Ул быларҙы һөйләгән ваҡытта күптәр уға инанды. Гайса үҙенә инанған йәһүдтәргә: «Минең һүҙемде тотһағыҙ, ысын шәкерттәрем булырһығыҙ. Ана шунда хәҡиҡәтте белерһегеҙ, һәм ул һеҙҙе ирекле итер», тине. Уға ҡаршы: Беҙ Ибраһим нәҫеленән, тинеләр. һәм һис ҡасанда бер кемдең дә ҡоло булманыҡ. Шулай булғас, нисек һин ирекле булырһығыҙ тиһең? «Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм.
Гөнаһ кылыусы һәр кем гөнаһтың коло. Дип җавап бирде Гайса. Кол гаиләлә вакытлыса гына тора. Атаның улы мәңгегә гаилә агзаһы була. Шуға күрә, әгәр дә ата улы һеҙҙе ирекле итһә, һеҙ ысындан да ирекле буласаҡһығыҙ. Мин һеҙҙең Ибраһим нәҫеленән икәнегеҙҙе беләм. Шуға ҡарамаҫтан мине үлтерергә теләйһегеҙ. Сөнки һүҙҙәремә күңелегеҙҙә урын юҡ. Мин атам янында күргәндәрем тураһында һөйләйем. Ә һеҙ үҙ атағыҙҙан ишеткәнде ҡылаһығыҙ. Улар Безнең атабыҙ Ибраһим. дип җавап бирде. Әгәр ҙә һеҙ ысынлап та Ибраһим балалары булһағыҙ, уның кеүек эшләр инегеҙ. Һеҙ киреһенсә мине, Алланан ишеткән хәҡиҡәтте һөйләгән кешене үлтерергә теләйһегеҙ. Ибраһим шулай эшләнеме ни? Юҡ. Һеҙ үҙегеҙҙең ысын атағыҙҙың эшен ҡылаһығыҙ. Тине Гайса. Тегеләр Без уйнаштан тумағанбыҙ. Безнең атабыҙ бер генә, ул Алла. тинеләр. Гайса уларға былай тине. Атағыҙ Алла булһа, һеҙ мине яратыр инегеҙ. Сөнки мин янығыҙға Алланан килдем. Мин үҙ белдегем менән килмәнем. Мине ул ебәрҙе. Ниңә һеҙ минең нимә тураһында һөйләүемде аңламайһығыҙ? Һеҙ бит һүҙҙәремде тыңларға теләмәйһегеҙ. Һеҙҙең атағыҙ Иблис, һәм һеҙ атағыҙҙың теләктәрен үтәргә теләйһегеҙ. Ул баштан уҡ кеше үлтереүсе булған, һәм хәҡиҡәт менән бер ниндәй ҙә уртаҡлығы юҡ. Сөнки унда хәҡиҡәт юҡ. Ул ялғанды һөйләгәндә үҙ асылы буйынса эшләй. Ул ялғансы һәм ялғандың атаһы. Мин хәҡиҡәтте һөйләгәнгә күрә һеҙ миңә ышанмайһығыҙ. Минең гонаһ ҡылғанымды ҡайһығыҙ фашлай алыр? Әгәр хәҡиҡәт һөйләйем икән, ни өсөн миңә ышанмайһығыҙ? Кем Алланан, шул уның һүҙен тыңлар. Ә һеҙ Алланан булмағанға күрә тыңламайһығыҙ. Һин Самария кешеһе, һиңә ен эйәләшкән тип әйтеүебеҙ дөрөҫ икән. Тине Яһүдтәр. Гайса Миңә ен эйәләшмәгән. Мин атамды хөрмәт итәм. Ә һеҙ мине хурлайһығыҙ. Мин үҙемә дан эҙләмәйем. Миңә дан эҙләүсе башҡа берәү, һәм ул хөкөм итә. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Кем минең һүҙемде тота, шул бер ҡасанда үлем күрмәйәсәк. дип җавап бирде. Бына хәҙер һиңә ен эйәләшкәнлегенә бер шигебеҙ дә ҡалманы. Тине Яһүдтәр. Ибраһим да, пәйғәмбәрҙәр ҙә үлде, ә һин, кем минең һүҙемде тота, шул бер ҡасан да үлмәйәсәк тиһең. Һин атабыҙ Ибраһимдан да бөйөгрәкме ни? Ул үлгән, пәйғәмбәрҙәр ҙә үлгән. Үҙеңде кем тип һанайһың? Гайса Мин үҙемде үҙем данлаһам, даным бер ни ҙә тормаҫ ине. Миңә һеҙ ҙә Аллабыҙ тип атаған атам данлы бөйөклөк бирә. Һеҙ уны белмәйһегеҙ, ә мин беләм. Әгәр ҙә мин уны белмәйем тиһәм, һеҙҙең кеүек үк ялғансы булыр инем. Әммә мин уны беләм һәм уның һүҙен тотам. Атағыҙ Ибраһим мин килгән көндө күрәсәгенә шатланды һәм уны күреп ҡыуанды. дип җавап бирде. Яһүдтәр уның был һүҙҙәренә Һиңә әле 50 йәштә юҡ. Нисек итеп һин Ибраһимды күрҙең? тинеләр. Гайса уларға Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Ибраһим тыуғанға тиклем үк мин бар инем инде. дип җавап бирде. Шул саҡта Яһүдтәр уға бәреү өсөн ҡулдарына таш алды. Әммә Гайса йәшеренде һәм Алла йортонан сығып китте.